Aa, sivasi. Angilagu. Angilanga. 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 Angilagu. Angilanga. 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 Uanga ajornerpaafinniippunga. Missing someone. Love with all your Massakkut ullaakkaarsitsineq pisinialerpunga. Ataasinngoraluarpoq kisianni aatsaat ullaakkaarsilersunga. Taava massakkut Nettomut pisinialerpunga. Sila imaappoq. Siallu. So I'm going overseas. Missing someone is as normal. Wild nigga from the wild tribe. Yeah, got the mind time. Og ja, jeg føler, at jeg Paasiinnassavarsi kalaallisut oqarloqaanga. Erloqinaqaaq. Arnaatikkora tassa qimannikuuvugut. Tassa erneqarfiga, ukiut sisamakulu qangarniarsarnikuuara saniatigut taama. Ukiut sisamat. Kisianni neriuppunga taama sivisutigissanngitsoq. Aamma nalunngilara taama sivisutiginavianngitsoq, arnaatikkora qangassallugu. Kisianni massakkut arfineq-marluk, arfineq-pingasut missaanni qimannikuuvugut. Maqaasisaqaara. Kisianni taanna ingerlaqqernikuuvoq. Neriuppunga nuannaartoq. Kisianni aamma, ja, inni nalunnaqaaq, imaassinnaavoq aqagu nuliassaq naaperiattaariga. Ja, ja. Kisianni aamma ilaannikkut aliasuttaqaanga. Nalunngilara kisimiinngilanga, kammalaateqarpunga, ilaqutaqarpunga, taavalu aamma psykologi oqaloqatigisarpara. Ilaannikkut aamma misigisarpunga helt fri, freedom. Tassa. Ima isaakkuloorpunga. I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. Tamaasa tikilluaqqukka misissutikka. Ilinniarujoorpunga, suli ilinniarujoorpunga. Ja, suli massakkut pingasoqeqqarpoq. Suli ullaakkersiinngilanga. YouTube isiginnaarujuinnaappara inninngaariitaa. Tassa depressioneqqarujoorpunga. Ja. Tallimanngorniuvoq. Ullumikkut sussinerpunga. Immaqa eqqissisimarusuuvunga. Arlaannik filmi isiginnaarlugu. Imaluunniit spillerujoorlugu. Ja. Soorlumi aatsaat ullaakkersiilersunga. Isikkiaq. Massakkut kammalaatikka spilleqatigereerakka Call of Duty. Ja, taava så laver jeg aftensmad, det var nachos. Massakkununa kammalaatima Nguju illoqarfimmi naapileraluarpoq. Taassussinerpugut tassa takumaarparput. Tassa ingerlaqqammerpunga. Illoqarfimmiilaarluni, anilaarluni pitsaalleqaakka kammalaatit takillugit. Ja, taava massakkut eqqarsarpunga torsaalaassallunga kisianni uatsilaar eqqissisimaqqalaarlunga. Tassa massakkut erruipallilaalerpunga. Tassa massakkut nereqqammerpunga. Taava eqqissiviillunga serie isiginnaariarpara. Aamma ullumikkut vlog unitserpara. Nalunngilara oqaluppallaannginnama tamakku kisianni qangarsuarli aamma vlog sinaanikuugakku. Taava eqqaaqqulaariarlugu qanoq iliortarnersoq. Ja, ja. Unisinnaasinnaagui tulliani takuuk.